has smelling toto dey cook food for Ned Nwoko. The thing come catch Ned Nwoko, so Ned Nwoko no come dey take care of other of your wife. Regina Daniel, this your toto ba, wetin you use, the honey wey you put for there wey Ned Nwoko dey talk anyhow na, if they arrest you now. Like person wife na dey talk to like this. Daniel, your toto dey smell. Na wahala be this. So now, any girls wey dey rub bleaching creams, wey get curvy body, wey her body big, their dey smell, their toto dey smell. Any girl wey dey rub bleaching cream, wey put ear rings, wey put leg chains, their smell. Dem no dey sleep for house. Their Wetin go concern Regina Daniel with you now? No wahala be this one. The thing just let her puku, puku, puku. See inside their, just dey do like engine. Pa, pu, pu, pu. Dem no fit sleep. Regina Daniel, your toto dey smell. Na Regina Daniel, na she be the dirtiest woman on this planet Earth. Your toto dey smell. And na that toto na you come use am catch Ned Nwoko. So Ned Nwoko no fit control him head again. Ned Nwoko don go die inside Regina toto. So Ned Nwoko no come dey take care of him wives again. I get the evidence. Your toto dey smell. The doctor wey do Regina Daniel toto surgery, na the doctor. Me and the doctor dey talk. This one drink, is on a major loose guard. Now dey hear wetin this yeye boy dey talk. Eh? If they arrest her now, if they arrest her, I say they go dey blame Ren. You just come out for public talking about somebody wife like that. Say bullshit about somebody. I don't understand. Na so that one come there, they say, "AY do this, AY do this." If they arrest you, na people Nigeria go dey beg. Nigeria never see you now, say you dey insult person wife. They talk say you toto dey smell. Wetin be your problem? Eh, this boy, you smoke igbo, abi you smoke wani wani? I don't get it, because I don't know whether you wan blow. You come na Regina Daniel, then you want to blow. You don enter the kpekus wey you know say kpekus dey smell. Eh? How can somebody just in normal sense, just carry person wife, say toto dey smell? Oga, are you okay? You sure say you no smoke wani wani, you no smoke igbo this evening? Because if Ned see this picture, this video, he go arrest you. And the time when Ned go arrest this Nigerian lazy youth, make I no blame am o. Because it's very wrong for you to just come out and be saying bullshit about somebody wife. Say kpekus dey smell. You go come tell Ned whether you don enter inside the kpekus. Which kind wahala be this? Eh? I say this guy smoke igbo. Now just watch the video. It's like he take him money.